доцуш ду, гӀалмагӀ чай ду, кхайра молуш. Хингалш ду, чӀепалгаш ду. Наг-наггахь дона, мукъаний хӀокхуза вовшах а кхетий, хаза дона, нохчийн даар дууш, вовшийн дона, юьхь-сибат а луш, вовшийн цхьаьна рицкъанах а кхеташ, охьаховшийш йолуш ду Делан къинхетамца нохчийн меттиг хӀара. Массо а йоза хууш ву вай тахана дона. Йоза яздан мало еш, ша верг аьлча санна. Наггахь берг вай вац хӀинца йоза яздан керахь долуш. Ша мукъа висинчу хенахь шен дона цхьа Ӏалашо а хӀоттийна. Оцу тӀехь вайн болх бар, и чӀогӀа мехала карор долуш дара, заман йохаллехь. Хьажал мел дӀабойла вай баккхий нах. Мелла а хӀокху хӀинца баккхий бисина цара хьалха, царал баккхийнаш дӀабалийра. Цаьргара хууш дерг, цаьргара дагадогӀуш дерг, уьш дӀаязъян деза. Хьалха адамаша бежана санна ма хилла, бежана хьесапехь ма хилла. И хӀун бохург ду, амма аьлча? И дера ду, хьалха йилбазалла ца хилла адамашкахь. Шаьш дӀадуьйцург дона, даггара дуьйцуш хилла, хьадуьйцург тешаш хилла бахара цо. Хьадуьйцучунах тешаш хилла, хӀунда аьлча шаьш а харц дерг ца дуьйцу дела. Дика хила лерах суна чохь, яхь йолуш хила лерах. Лера, лера. Хаза шайн дайх дийна хьадийна долу гӀиллакхаш лардеш, Ӏадаташ лардеш. Юкъера хаза юкъамарзо, юкъера марзо ларъеш, юкъера гергарлонаш лардеш. Иштта хила лерах, яхь йолуш хила лерах. Валлахь, яхь йолуш ца хила, дама дац нахах, цхьанна сагах ма дац дама. Лелахочаьрга хьажа а Ӏаш, нахера масал а оьцуш, вовшашкара масал а оьцуш, шегара гӀалат ца даьлла Ӏаш, ларвала Ӏаш хила веза-кх, воккхачуьнца ларам а болуш. Иштта хила веза-кх хӀинца. Авторханов Ӏабдурахьман бохуш хилла, инзаре дона хьекъал долуш, дуьненан юкъара кхетамаш сов болуш, яздархо хилла иза. Сталин волчу заманахь, боккха тӀом болчу заманахь, ша цкъа хьа а лаьцна, чу а ваьллина, юха дӀахецна хилла и дона. Юха ша юха а хьалоцур вуй хууш шена хаам беача, дозанал дехьаваьлла, дӀавахана иза, Германехь Ӏийна иза. Цо нохчашна дитина весет ду. Кхаа дашанца, деха а доцуш. Нохчий, дебалиш, дешалиш. Иштта и хьехар дона вайна хаа дезаш ду, кегийчарна, тӀедогӀучу хӀоранна, муьлхха заманахь, заман йохаллехь, нохчий вай къоман ницкъ, ондалла а дешарца а ду, вай къам дебарца а ду. Вай дайша лелийна долу гӀиллакхах а дохахь, вайгахь вовшах ларбеш лелийна долу ларам, оьздангалла, ийман лардеш вай ца дахахь, вай тӀаьхьенах дан хӀума дац, кегийчарех дан хӀума дац. Тхан деден шича яра Тима олуш, тӀе а йолуш. Дала декъал бойла уьш массо а. Тутрин хӀусамнана яра и, Сайд-Хьусайн Салихов. Къена стаг яра, 110 шарахь ехира. Хьалхара тӀом болабелча, атагӀа тӀом хьалакхаччале дӀаерзар а хиллера цуьнан тезет, бомбанаш ца етташ дӀаерзар а хиллера цуьнан догӀа. Саг ша висча, куьзган чу хьажа веза олура цо. Жима волуш дуьйна и хезара суна, лолахь Ӏийна йолу дела. Ойла йора-кх ас дона, и хӀун бохург ду те? Стаг ша висча, куьзган чу хьажа веза, куьзган чу хьажа веза ша висча. Ша висча, ша шен ойла еза бохург ду иза. Ша лелош долу дахар, лелар, ша лелош болу некъ. Шен сибате а хьажа веза. Ша дона лоьхуш долчу хӀуманна ойла еза. Иза лело хуучунна, ойла хуучунна, дӀалаца хуучунна дика хьехар ду суна, сих-сиха карийна иза. Кхин цхьа хьехар дира суна оцу йоккха стага. Ишколе со цӀа вогӀуш ву, иштта дика дала тема. Деша ваханчера вогӀу хьо баха? ВогӀу. Хьо дика доьшуш ву олий, хеза суна сих-сиха. Дика дешахь хьаькам хир ву хьо. ТӀаккха нахана бала а, пайда а хир бу хьоьгара, хьайна а пайдехь хир ву хьо. ХӀара дуьне муха ду хаьий хьуна, элира цо. ЧӀогӀа цецвелира цунах. Хьоьгара бала пайда бацахь, нах тергал дӀа ца во хьуна, элира цо. Сих-сиха дагадогӀу суна иза. Бала пайда шегара бацахь, нахана и сагах баш тергал дӀа ца воккху, бакъ хилла-кх цо дуьйцург. Сайн 14-15 шо кхаьччу хенахь и аьлча суна, иштта ду те аьлла хетара. Воккхачо бохучуьнга и воккха а ву, и малограмотный а ву аьлла хеташ велахь, жима стагга иза гӀалат хила тарлуш ду заманахь, йохаллехь гучудолу иза. Воккхачо бохург дуьнен чохь сов хан яьккхинчо, хаза кхетам чохь долу деш долу хьехар хьалаца хаар доккха совгӀат ду. Хеназа хадийна вай дахар дуьнен чохь, къийсамаш болийна, къестаеш стогалла, де дийне мел долу вай кхеру халонах, ваша вешех ца кхета, дӀадаьлла адамалла, де дийне мел долу вай кхеру халонах, ваша вешех ца кхета, дӀадаьлла адамалла.